Эфиргэ өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөҕүт. Үтүө күнүнэн студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Бу чааска. Киин куорат олохтоохторо болҕомтолоох буолаллара ирдэнэр. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай автобустара уларыйбыт саҥа схеманан айаннаатылар. Кыстыкка саҥа хотон туттан киирии хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо улахан ситиһии. Бүлүү тааһаҕарыгар хас да саҥа хотону үлэҕэ киллэрдилэр. Таатта урукку сопхуостарын икки ардыгар ыытыллар түһүлгэ нэһилиэктэри сомоҕолуур. Ытык Күөлгэ улуустааҕы хапсаҕай федерациятын күрэҕэ буолла. Дойду президенэ Владимир Путин ыйааҕынан доруобуйаларынан хааччахтаах анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар биир кэлим төлөбүр кээмэйэ улаатта. Эбии төлөбүрү 2022 сыл олунньу ыйыттан инбэлиит буолбут байыастар ылыахтара. Билигин дойду бырабыыталыстыбата кэлим харчынан көмөнү олохтуур бэрээдэги оҥорор, онтон Саха сирин үрдүнэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр үлэ салҕанар. Ол курдук 105 ыал дьиэтигэр күөх төлөн ситимин киллэрдилэр. 500-тэн тахса төрөппүт санаторийга эмтэннэ. Итиэннэ 900 байыас уонна балтараа тыһыынчаттан тахса дьиэ кэргэн чилиэнэ доруобуйатын чөлгө түһэрдэ. 321 киһиэхэ республика социальнай тэрилтэлэрэ өҥө оҥордулар. Үлэлээх буолуу кииннэригэр 595 киһи, олортон 187 байыас уонна 408 кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үлэ көрдөөн кэллилэр. Кинилэр ахсааннарыттан 149 киһи профессиональнай хаттаан үөрэхтээһиҥҥэ ыытылынна, 360 киһиэхэ үлэ миэстэтэ булан бэрилиннэ. Нам улууһугар коронавирус саҥа көрүҥүнэн ыалдьыы түбэлтэлэрэ бэлиэтэннэ. Ол курдук сэтинньи ый устата 16 киһи ыарыйда, 14-үгэр диэри саастаах оҕо ахсаана 30% буолла. Ковид инфекциятыгар сутуллуу улуус социальнай тэрилтэтигэр бэлиэтэннэр. Билигин онно санитарнай эпидемиологическай бэрэбиэркэни ыыталлар. Бастакы Хомустаах нэһилиэгэр 10 куойкалаах инфекционнай салаа арылынна. Онно 10 киһи эмтэнэр. Онтон сыл саҕаланыаҕыттан улууска 79 киһи ОРВИлаабыт, улахан аҥара оҕо аймах. Дьаҥнааһын ааспыт нэдиэлэни кытта тэҥнээтэххэ элбэх. Улууска грибы утары быһыыны 9290 киһи ылла, итинтэн 4900-тэн тахсата оҕо. Лабораторнай чинчийии түмүгүнэн улууска грипп этиологията суох вирус баара бэлиэтэнэр. Үөрэх тэрилтэригэр кылаас эбэтэр группа оҕотун сүүрбэ уонна онтон үөһээ быраһыана ОРВИнан уонна саҥа коронавирусный инфекциянан ыарыйдаҕына күнүскү үөрэх тохтотуллар. ОРВИнан уонна саҥа коронавирусный инфекцияны сутуллааһын сэрэтэр инниттэн манныгы сүбэлиибит. Мааска кэтэргэ, тус бэйэ гигиенатын быраабылатын тутуһарга, ыалдьаары гыммыккытын биллэххитинэ бэйэҕит эмтэммэккэҕэ балыыһаҕа тиийэн бырааска көрдөрүнүөххүтүн наада. Билигин үгүс тэрилтэҕэ оробуочай идэлээх дьону көрдүүллэр уонна түргэнник үлэҕэ ылаллар. Онон орто үөрэх кыһаларыгар үөрэтии хаачыстыбатыгар болҕомтону күүһүрдэллэр. Холобур, Дьокуускайдааҕы технология сервиһин техникумугар 600-тэн тахса устудьуону уһуйаллар. Ол иһигэр иистэнньэҥ модельердары бэлэмнииллэр. Бу үөрэххэ тохсус кылаас кэннэ ылаллар уонна икки сыл уон ый үөрэтэллэр. Билигин устудьуон кыргыттар идэҕэ хардыы диэн научнай-практическай тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэн көстүүм тигэллэр. Онтон орто анал үөрэҕи бүтэрдэхтэринэ, устудьуоннар иис сыахтарыгар ананан бараллар, эбэтэр бэйэ дьыалатын тэринэн, сакааһынан үлэлиир кыахтаахтар. Иккис курска үөрэнэр туох платье тигэ сылдьыбытым уонна юбка уонна промышленнайга тигэргэ үөрэммиппит аһаа. Бу билигин пока бытовойунан тигэ сылдьабыт. Бу иннинэ военнай костюм тикпитим, икки брюка тигэ сылдьыбытым уонна биир китель. Ол кительбытын уже эрдэттэн уже бартын быһыллыбыт этэ. Биһиги онно тиийэммит тикпиппит эрэ. Кыстыкка саҥа хотон туттан киирии хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо улахан ситиһии. Бүлүү улууһугар Тааһаҕар нэһилиэгэр үс саҥа хотону үлэҕэ киллэрдилэр. Ол туһунан кэлэр сюжетка болҕойуҥ. Тааһаҕар нэһилиэгэ былыр-былыргаттан тыа хаһаайыстыбатын өрө туппут нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ буолар. Күн бүгүн манна 600 кэриҥэ сыспай сиэллээҕи, түөрт сүүстэн тахса хороҕор муостааҕы тутан тураллар. Биһиги билигин үс хотон арыллыытыгар кэлэн турабыт. Онтон биирдэстэригэр номнуо биэһэнтэн тахса төбө кыстыкка киирдэ. Уруккута була биһи нэһилиэккэ үксүн социальнай өттүн, социальнай тутууларынан иһин күүскэ туруорунан сыл соруктарын үлэлиир буоллахпына, быйыл 2024 сылга биһиги тыа хаһаайыстыбатын сылын нэһилиэкпитигэр биллэрэн турабыт. Ол чэрчитинэн онтон бу үлэлэри ыытабыт. Ону таһан биһи буллана быйыл ити тугунан холобура сайылыкпытыгар саҥа дьиэлэри туттубут. Саҥа хотонноох хаһаайын Евгений Потапов икки төгүл Агростартап программатыгар киирсэ сатаабыта да кыаллыбатаҕа. Ол оннугар улуус дьаһалтатын, тыатын хаһаайыстыбатын департаменын көмөтүнэн 10 да 30 иэннээх хотонун үлэҕэ киллэрдэ. Быйыл бу ми дьон сүөһүтэ хас тоҕус төбө турар миэхэ. Ол төбөттөн холобура уонна барыта бэйэм киинэ. А так инигиски сыалбар-хорукпар холобура дьон билигин холобура үксэ кырдьаҕастар холобура аччатан эрэллэр. Ону мин дугуорбар туохпар хорохто сөпсөспөттөр. Ол иһин холобура бээлэрэ көрүнэллэр, бээлэрэ хайаналлар буллаҕа дии. Евгений Потапов аан бастаан хотонун туттарыгар икки сыллааҕыта социальнай хантыраагы туһаммыта. Билигин хотонугар икки буолан үлэлииллэр, мантан иннэ үлэһиттэрин элбэтэр былааннаах. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр социальнай контракт ньымата бу быйылгаттан бэттэх 500 тыһыынчаҕа дылы көрүллэр көмөтө улааппыта олус суолталаах. Тоҕо диэтэргин урукку сылларга арыый да кыра буоллаҕына билигин оттон бу маннык биһиги дьоммут сэргэбит социальнай контракт ньыматынан көмө ыланнар үгүстүк тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар үлэни хаалыыллар. Маны таһынан Антонина Иванова 16 төбө кыстыыр хотонун эмиэ социальнай контракт нөҥүө туттан киллэрдэ. Онтон Станислав Семенов 19 төбө, ол иһигэр түөрт ыанар ынах турар 12 дааҕы сиэннээх хотонун бэйэтин кыаҕынан арыйда. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга автобустар уларыйбыт саҥа схеманан айаннаан саҕалаатылар. Ол курдук автобус сырыыта тоҕус туһаайыга уларыйда. Иккис, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, 14-үс, 16-ыс, 19-ус уонна 35-ис нүмердээх автобустар саҥардыллыбыт кыраапыгынан сылдьаллар. Манна эбии саҥа 12-ис нүмердээх автобус сырыыта олохтонно. Бу көлө Хүрбэ бэһис уонна 15-ис автобустар тохтобулларыгар таарыйар. Саха тыла сүппэтигэр уопсастыбаннай түмсүүлэр туруулаһаллар. Ол курдук Күөрэгэй түмсүү 2019 сылтан улахан бэстибээли ыытар. Быйылгы туһалаах тэрээһин туһунан биир идэлээҕим Екатерина Аммосова салгыр. Дьиэҕэ-уокка уу сахалыы кэпсэтэр, остуоруйалаһар, таабырын таайсар буоллахха, оҕо ийэ тылын ханна да бардар умнубат. Онно оскуола, общественниктар, аныгы кэм сытыы дьоно, блогердар кыттыстахтарына тыл-өс өлбөөдүйбэт. Күөрэгэй общественнай түмсүү икки инники тэрээһинигэр үс аҥаар тыһыынча киһини мунньубута. Быйыл ордук обургу оҕолору тардарга дьулуһан икки түһүлгэни тэрийдилэр. Оҕолор, эдэр ыччаттар кэлэннэр бу сахалыы эйгэтэ киэҥ эбит, араас куруһуоктары, араас тэрээһиннэри, биллэр артыыстары кытта биһи сахалыы төрөөбүт тылбытынан урбааччы олороммут кэпсэтиэхпитин, элбэҕи билиэхпитин сөп эбит диэн сыаллаах-соруктаах тэриллэр фестиваль. Саха тыла симэлийбэтин туһугар электроннай көрүҥҥэ балачча киллэрэн эрэбит. Бу эдэр киһи телефон сыһыарыытыгар 20 сахалыы киинэни укпут. Итинник хас биирдии киһи туһалаахтык хамсаннаҕына, оҕо ыччат сахалыы саҥарыаҕа. Олох араас эйгэлэрэ хайысхалар бары маннык ситимнэһэн, государственность өттүттэн, бизнес өттүттэн, уонна бу общественность өттүттэн бары биир тыыннан IT-ны кытта маннык бииргэ үлэлиэхтээхпит. Өссө оҕолор төрүт оонньуулары оонньуу сылдьан булугас өйдөнөллөр, төрүт тылынан кэпсэтэллэр. Ньургун Григорьев Мандар Уус ойуутун-бичигин үтүгүннэрэн фанера маска бэртээхэй оонньууну оҥорбут. Оҕолор сүрэх ойуу, ураһа ойуу, илим хараҕа диэн тугун билилэр. Хас биирдии туох бэйэтигэр уйалаах буолар, ону барытын буккуйабын. Ону дьоннор кэлэн ханнык оһуор буһуолтата баар, онно кэлэн угуохтаахтар миэстэтин, оннун булларыахтаахтар. Ол иһин бу оһуор оннун буллар диэн ааттаабытым. Онтон Тооку диэн ааттаах оҕо ханаала алтынньы ыйтан көстөр уонна хайыы-үйэ кырачааннар куттарын тутта. Дегтяревтар дьиэ кэргэн икки уола сахалыы ойуулуктары көтүппэттэр. Фестивалы социальнай сеттен көрөмүт билбиппит. Кыра уолбут бэстээх сахалыы мультиктары көрө-көрөбүт краскалы олору. Иһирэх ийэ тыл бүтүн норуокка өлбөт мэҥэ уу кэриэтэ буоллаҕым. Ону харахпыт харатын курдук харыстыахха диэн Күөрэгэй түмсүү үтүө баҕалаах уонна кинилэр түөрэх түһэрбиттэрин Сунтаарга, Миирнэйгэ иилэ хабан тэнитэн эрэллэр. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр улуустааҕы культура уонна духовнай сайдыы управлениетын көҕүлээһининэн аан маҥнайгытын улуус оскуолаларын театральнай куруһуок салайааччыларыгар методическай практическай хабааннаах маастар-кылаас ыытылынна. Онно Майа, Аллараа Бэстээх, Төхтүр театральнай куруһуоктарын режиссердара кытыннылар. Кинилэр үлэни-хамнаһы иһиттэн кэпсээн, оҕолору театр эйгэтигэр сыһыарар ньымалары үллэһиннилэр. Күн иккис аҥаарыгар оҕолор кыттыылаах араас маастар-кылаас буолла. Семинар нэһилиэк оскуолаларыгар оҕо аймаҕы сайыннаран, араас таһымнаах куонкуруска көдьүүстээхтик кытталларын ситиһэр туһугар буолла. Бу биһиги улууспутугар театральнай кылаастар элбииллэрин уонна бигэ атахтарыгар тирэнэн учууталга көмө. Биһиги оҕолор хайаан даҕаны театр куруһугар сырыттахтарына, оҕолор социализация бараллар диэн уонна кэпсэтэр дьоҕурдара арыллар айымньылаах айымньылаахтык бэйэлэрин санааларын толор этэр бигэ туруктаах оҕолору иитэр суолталаах. Таатта оройуонун 14 нэһилиэгэ урукку сылларга түөрт сопхуоска арахсан үлэ-хамнас тигинэччи барара. Кэнники ол үтүө үгэс спорт көрүҥэр киирэн нэһилиэктэри сомоҕолуур. Бу күннэргэ түөрт сопхуос уонна улуус киинин хамаандалара улуустааҕы хапсаҕай федерациятын күрэҕэр түмүстүлэр. Таатта оройуонун урукку сопхуостан икки ардыларыгар ыытыллар хапсаҕай күрэҕэ нэһилиэктэри сомоҕолуур, үс көлүөнэ тустууну таптааччылары түмэр, халбас хаата хапсаҕай көрүҥэр бастыҥнары быһаарар, саҥа ааттары таһаарар. Сайдыы сопхуостар бастакы сылларга ылбыттара үстэ. Ол кэнниттэн коммунизмнар диэн үс аммалар хайааннар ылбыттара. Бу үһүс кубокпут буолар. Билигин биһи оҕолорбутугар арый да үрдүк таһымҥа таһаарар ол сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Ол инниттэн эһиилги Эрчимэн Бэргэни биһиэхэ Тааттаҕа буолуоҕа. Билигин буолла Манчаарыга бэлэмнэниигэ икки хамаанданан киириэхтээх. Манчаары оонньуутугар биир эмиэ баар суох эрэнэ көрүммүт хапсаҕай буолуо. Үрдээх үчүгэй көхтөөх баа күрэхтэһии буола турар. Хамаандалар уотунан эрчиллэн кэлбиттэр. Баянскайдар оттон хамаандалара үчүгэй күүстээх. Арасынтыттарар хынтыттары кыайан иһэллэр билигин. Уосунан нэһилиэнньэ астына олорор. Уруккуну санатар, урукку хопкос эрдэнээҕи күрэхтэһиилэр курдук. Хайдах бэлэмнээхтэр уолаттарын? Уолаттар оҕолорго мөлтөх эбиппит. Оҕолорго мөлтөхтөр, улахаттар иһин киирсэллэр эбит. Хамаандалар уолаттарга эр дьоҥҥо бэтэрээннэргэ диэн уон сэттэлии киһини аҕалбыттар. Былырыыҥҥы кубок хаһаайыттара улуус киинэ быйыл кыайыыны мүччү тутта. Былырыын чалхадык бастаабыт, быйыл туох диэххэ быйыл тэрээһиммит тарый мөлтөх оҕус диэн эттэххинэ былырыыҥҥы хамаанда буолбатах былаа. Хаҥа уолаттар бааллар, оҕолор оҕолору киллэрдилэр. Былырыын оҕолор уолтара Тон ким күүстээх ол кыайар была. Туох да Хоох была, эһиил эһиил кыайыахпыт. Александр Старостин хапытааннаах Петр Алексеевтар ох курдук оҥостон, бэл, төрүт ааттарын төнүннэрэн Байаҕантай дэнэн кэлбиттэр. Тыанан куоратынан күүстээх дьарык барбыт. Бу бастакы нүмердээхтэрбит туста кэлбэтилэр, кэккэ бэлисиинэлэринэн, но иһин бил иккис нүмердэр бааллар, туста сылдьабыт. Былырыын бу күрэхтэһиигэ биһиги иккис миэстэ бу буоллахпытына, бу быйылгы сезоҥҥа биһиги бастакы эрэлбит улахан, эрэнэбит уонна күүтэбит. Чахчы да оннук буолла. Толору састаабынан кыттыбыт барыйааһыҥҥа үгүс кыайыыны суруммут байаҕантайдар улуустааҕы хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайыттара буоллулар. Иккис улуус киинэ, үһүс коммунизмнар таҕыстылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Манан күнүскү сонуну түмүктүүбүт. Болҕомтоҕо тиһин махтанабыт. Көрсүөххэ диэри.